Men bu yangi xat, Nilufar xatni o'rtaga ketdim. Ya'ni buni ixtiro qilganman. O'z oldimdan ketganim dalili budiki, men necha xatga qo'lim bor, xat yozdim, sulus muhaqqaq va divoni shikasta va kufi, kufini, necha nav kufini ham hamchunon yozdim. Shular bois bo'ldi, menga bir angiza berdiki, shularni majmuan harakatlaridan bir yangi xat boyad o'rtaga ketsam deb. Nima uchunki, shu shakldaki o'zingizni xabaringiz bor, Hirot markazi tamaddun ekan. Bir muddat to'loni zamonda tamaddunni markaziyati ekan, hunarlarni, tazhibkorlarni, tamomisini bularni markaziyati ekan. Va shu Hirotni sarzamini bois bo'ldi, menga shu his o'rtaga ketdi, tajribalarimdan istifoda qilib, bir yangi xat, bir yangi tahavvul hunar baxshida men o'rtaga ketiray dedim. Va bu qaradim, ro'z ba ro'z istiqbol bo'lib ketdi va bir te'dod tashqari hunardo'stlar hatto sotib oldilar buni. Nima uchun modern shakliga ham men bundan asar yaratganman, sunnati shaklda ham yaratganman Nilufar xatidan. Va shu dalillar bu o'rtaga kelishga bois bo'lib ketaverdiki, men bu xatni ko'proq takomil bersam va to haligachamki siz bilan gaplashaman, men Nilufar xatni yozaman. Hatto shu asarga hamki mana shu keytimga to'xtabdi, Nilufar xat yozilgandi. Sulus xat bilan birga qo'shimman. Modern sunnatini bir-biroyi bilan soz berimman bularni. Qadim zamonda bu ishlar yo'q ekan. Yangi ishlarni o'rtaga keltirganman. Xohlamanki, modern hunar bilan sunnati modernni birga qo'shib, birga tirik bo'lmoq uchun, bularni yaratmog'i uchun va afg'onistonlik hunarmandlarni yo shu san'atchilarni hunarini ko'rsatmoq uchun jahon sathida ki boyad bilsalarki, Hirot hanuz ham bir sarzamin ediki, bu yerdan hunar, yangi hunar o'rtaga keladi va bu Hirot hunarni markaziyatidir. Durustki, boshqa joylarga ketib bir andak ba'zi hunarlar rushd qilgan, magar Hirotga o'sha shaklda Temuriylarni maktabini shevasi hanuz ham qolgan. Xattotlik bo'limida, tazhib bo'limida va hamchunon shu shakl soxtimonlik yo koshikorlik bo'limida ham bular narsalar hanuz hirotilar buni hifz qilgandilar. Va dalili ham shu ediki, bizlar bu hunarlarni boyad bir-birovimizga ko'maklashib, yordamchilik berib, hifz qilsak va ba'di nasllarimizda intiqol bersak dedim. Va qila olamizki, toza tamadduni binolarga ham bulardan istifoda qilsak.